awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 kaˇ nehˉ 8, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan teˇ hpaˍ, nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ loˍ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ leh, hteˇ ve Yeˍsuˆ awˬ suhˍ tehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a maˇ daꞈ cawˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ ngaˬ cuˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ bon haꞈ hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ caˇ maˇ mawˬ hpehꞈ htaˇ, yawˇ ve bon hawˉ ngaˬ g'a jehˬ htaˇ, mvuhˇ haw hk'aw maˇ uiˍ cawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve pa taw ngaˬ yeˬ chehˇ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ bon haꞈ hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ leh awˬ suhˍ iˉ kaˆ uiˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ piˇ, ngaˬ pa lo mehˆ lo k'ai cawˬ leh, ngaˬ yeˬ hpehꞈ tuˬ yawˇ gaˬ la chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ bon haꞈ hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Mehˬ hehꞈ meuˇ leh yawˇ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ geh chehˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law taˍ. Yawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuˇ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ g'a chehˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ bon haꞈ hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu shehˍ chi hk'e yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, caꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh haꞈ shaˉ la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la hpehꞈ ve chaw awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ leh, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ na hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ ve awˬ moˍ yaˇ chaw maˇ jaˇ htawˇ, bon lawˬ la maˇ hpehꞈ htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ gu laˇ leh daꞈ kehˬ ve nyi ma hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ shiˉ le le awˬ vuiˬ yuˬ leh, kanˉ chi htaꞈ awˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yuˇ yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve a naˍ lonˉ chi awˬ pon, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ meuˇ awˬ meuˇ yuˬ mehˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. A naˍ chi htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ shonˉ k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. G'a hkanˍ chehˇ ve chaw law k'o kaꞈ haꞈ haꞈ na-e la piˇ-oˆ. Ponˬ k'ai peuˬ ve chaw ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ ve a naˍ chi htaꞈ pa taw, nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve hk'e k'o, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Line awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw tiˉ tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ la peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ maˇ la tuˬ ve, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ gu laˇ chehˇ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ suh jawˇmawˇ htaꞈ g'a taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ ca chehˇ ve bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ a naˍ chi haˆ haˆ na-e la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo gawˬ lehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ leh, te caˇ muiˬ caˇ jaw ve hk'e le hk'a dehꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpehꞈ tuˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ cha hpaꞈ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, chi teˇ hkui daꞈ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ piˇ laˇ leh, daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ, daꞈ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a ve hk'aw a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ mehˍ mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ haꞈ shaˉ paˍ Nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ awˬ maˇ g'a laˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui chaw oˇ ve เลขที่บัญชี awˬ hk'aw lo htawˇ online oˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ สะดวก ve law k'o, a shu yawˇ ve hpu htaꞈ haꞈ shaˉ leh bon teˇ pawˆ g'a lawˬ htaˇ yuˬ laˇ leh bon yehˬ lo taˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aˬ mehˉ teˇ haˉ ma kaꞈ gawˬ lehˬ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ awˬ yanˇ chi teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ la leh nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ fuiˍ teh taˍ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ mehˍ Awˬ pa-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ kanˉ te kaꞈ le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ nyi leh haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve, caꞈ laˇ taw laˇ ve, fuiˉ laˇ deh laˇ ve, yehˇ tuˬ hpu shi teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ ti yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ le piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ gaˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa, ngaˬ hui g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo keu daꞈ ve hk'e le nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, tanˇ tuˬ ve chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chi hk'e chiˇ aꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 222 maˬ. 222 maˬ, Yeˍsuˆ ve nyi ma pui lo. Yeˍsuˆ ve nyi ma pui lo, yaˇ paˍ kuiˬ cawˬ te yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ co ha g'a ceh yoˬ. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui, k'a meh hkawˇ k'a maˇ shehˍ. G'uiˬ hpfuhˇ cawˬ paˍ kaꞈ meh hkawˇ, g'a kaˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma pui lo, yaˇ paˍ kuiˬ cawˬ te yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ co ha g'a ceh yoˬ. Yeˍsuˆ ve nyi ma pui lo, dawˇ hk'e ve htaꞈ g'a hpaw, venˇbaˆ peꞈ ve lawˬ ve leh, ngaˬ htaꞈ maˇ g'a te lawˬ. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ leh, kawˆ ve htaꞈ g'a hpaw ve, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ g'a hpfuhˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve nyi ma pui lo, yaˇ paˍ kuiˬ cawˬ te yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ co ha g'a ceh yoˬ. Ngaˬ co ha ceh kuiˬ Yeˍsuˆ, ngaˬ awˬ pon hk'a suh peuˬ. Ha hpawˇ yeˬ ve awˬ hk'aw htaˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ chehˇ yoˬ. Ngaˬ hoꞈ ve awˬ g'aˇ pon leh, awˬ g'euˆ pa htaꞈ k'a gaˬ, awˬ yuˬ leh dawˇ yeˬ ve hk'aw, ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ lawˬ shaˍ. Yeˍsuˆ ve nyi ma pui lo, yaˇ paˍ kuiˬ cawˬ te yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ co ha g'a ceh yoˬ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu, Miˆ hkanˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 maˬ, Miˆ hkanˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 78 maˬ hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ lawˇ nyi tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ nyi ma yeˬ chaweh taˍ leh, lawˇ nyi tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ g'a k'awꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ, paiˍ peuˬ ve htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui lehˬ, naˆ hoꞈ ve hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh k'awꞈ jiˆ loˍ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw aˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui teˇ cawˬ ประธาน le ngaˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, a naˍ mehˉ k'ai la chehˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. A naˍ maˇ mehˉ k'ai mehˍ. Awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ceh k'o, a naˍ chi ve maˇ mehˉ k'ai cawˬ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, a naˍ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ geh la ve law k'o, a naˍ hpehꞈ ve i k'ai tuˬ yoˬ. A naˍ โควิด 19 aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ awˬ hk'e leh, venˇbaˆ a naˍ yoˬ. Venˇbaˆ a naˍ k'oˆ ve chi โควิด 19 aꞈ kehˉ kawˆ jaˇ le. G'a hpehꞈ a laˇ k'o hk'e leh awˬ to ceh suh ve maˇ heˆ, co ha kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, venˇbaˆ a naˍ chi ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ a naˍ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui nyi ma sha sha te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ a naˍ ve awˬ pfuhˇ ma tiˉ pehˍ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ a naˍ ngaˬ hui maˇ kawˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, โควิด 19 awˬ hk'aw leh tiˉ pehˍ tuˬ ve maˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh hkiˉ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi laˬ peuˬ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ha lehˬ dawˇ sha kuiˬ awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh cawˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ shiˍ awˬ nu muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve, ceˇ paˍ caˍ ma cawˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ dawˇ sha ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi laˬ taˉ peuˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve co ha naˍ paw nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Shi, suh maˇ heˆ le, shi, shi le, ทองคำ leh hpu, hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ awˬ ce kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hpuˇ cawˬ ve. Nawˬ shi yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu-a kaꞈ, iˉ kaˆ oˇ ve awˬ hk'aw ci loꞈ-e ve shi oˇ ve awˬ hpuˇ hk'aˬ hk'e ma k'o chi hk'e ma oˇ kaˬ lo cawˬ-a ve. Mehꞈ g'uˬ pehˬ hk'aw baˬ keu kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpuˇ hk'aˬ hk'e ma k'o chi hk'e ma mehꞈ g'uˬ pehˬ hk'aw cawˬ-a ve. Aˬ miˍ hk'aw baˬ keu-a kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpuˇ hk'aˬ hk'e ma k'o chi hk'e ma oˇ aˬ miˍ hk'aw cawˬ-a ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ shi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh shi oˇ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ peˍ maˇ pa. Hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ awˬ ci loꞈ-e, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpuˇ yawˇ awˬ to shi hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ha lehˬ a laˇ k'o teˇ ceuˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve nyi ma sha ve le, pehˬ awˬ ve te G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma k'awꞈ luˬ a laˇ beuꞈ a laˇ k'o, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw le, G'uiˬsha paˇ kaꞈ maˇ jiˆ laˬ leh, bon kaꞈ maˇ lawˬ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te k'ai chehˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na shi hpehꞈ ve maˇ heˆ ve, awˬ pawˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve law k'o, nyi ma luˬ kuiˬ awˬ hk'aw ce loꞈ e kaꞈ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ e, shu mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu yehˇ g'a ve yoˬ. Shu shiˍ ve yoˬ. Shu mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, ha lehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Hk'e maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh, shu mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, shu maˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, kanˉ g'a k'o teˇ ceuˬ, kanˉ maˇ g'a k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ kaˬ lo mawˬ ve yoˬ. Peˬ pa puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, dawˇ maˇ leuˉ law k'o le, yaꞈ nyi co kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ ve saˍ laꞈ lonˉ Caˬ haˉ htuˉ a-oˬ, k'oˆ aˉ ve awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ pa puiˉ ve law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ caˬ mvuhˇ kuiˬ htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ve le. Suhˆ cehˬ nawˉ ehˍ ve htaꞈ, suhˆ hpaꞈ nawˉ ehˍ cawˬ kuiˬ loꞈ e ve caˬ mvuhˇ kuiˬ teˇ hkeh law k'o hk'e leh, yawˇ kaꞈ nawˉ ehˍ pa k'ai ve k'o, suhˆ cehˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ naˆ ehˍ hpuiˉ ehˍ k'ai law k'o hk'e leh, yawˇ ve awˬ guiˬ k'oˆ kaꞈ hpuiˉ ehˍ naˆ ehˍ pa k'ai ve k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a kaˬ lo chehˇ law k'o hk'e leh, oˇ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ tawˆ la leh, hk'a kaˬ lo chehˇ k'o oˇ kaˬ lo ve awˬ ceuˬ awˬ ti hk'e le hpehꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ g'a leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ cawehˬ tawˆ la ve htaꞈ shu mawˬ hpehꞈ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi miˇ hkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˇ hkaˍ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tehꞈ k'oˆ law, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˇ hkaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, prophet Iˉsaˍyaˆ leh Hawˉsheˍ co-e htaˇ ve prophet hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ leh Hawˉsheˍ co-e htaˇ, miˇ hkaˍ yawˇ awˬ to kaꞈ prophet teˇ g'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Miˇ hkaˍ yawˇ prophet hpehꞈ chehˇ leh, miˇ hkaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ chehˇ ve awˬ ti Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ miˇ hkaˍ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ te ve chaw i ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve, kanˉ hk'aˇ te tawˆ la kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te tawˆ la ve, dawˇ hk'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ ve tiˉ tawˆ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw miˇ hkaˍ yawˇ awˬ to a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw mehˉ k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve chaw ca maˇ g'a. Miˇ hkaˍ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te ve chaw ca maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve chaw cawˬ k'oˆ kaꞈ cawˬ i jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˇ hkaˍ yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˇ hkaˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a te, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Yawˇ ve liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Miˇ hkaˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ miˇ hkaˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ miˇ hkaˍ yawˇ chiˇ nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo prophet miˇ hkaˍ yawˇ g'a chehˇ chehˇ ve hk'e le. Chi beuꞈ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ peu daꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh ca k'oˆ a laˇ kaꞈ, hteˇ ve kanˉ te ve chaw i jaˇ le. Hteˇ ve kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ canˇ leh, hteˇ ve kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, maˇ daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve chaw hui law k'o hk'e leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ ve, yaꞈ k'aw hpaw piˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A shu yawˇ ve awˬ fuiˉ k'oˍ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ fuiˉ k'oˍ lehˬ, a shu yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e le te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ g'uˇ peˬ g'a caˇ ve aꞈ ceh te k'ai ve, bon kanˉ te paˍ k'oˆ kaꞈ hpu shi g'a caˇ ve aꞈ ceh hpu shi g'a ve aꞈ ceh g'aꞈ yuˬ k'ai ve, cawˇ maˇ cawˇ ve liꞈ hpu hk'aw hawˍ maˇ hawˍ ve aꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh-o. Ngaˬ g'a ve, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ g'a caˇ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi ve kaꞈ, miˇ hkaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ peuˬ daꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Miˉhkaˍ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a chiˇ nyi taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a nyi tuˬ yoˬ. Nyi ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Yaˇ miˇ ma htaꞈ tiˉ taˍ shawˍ tehˆ leh, yaˇ miˇ ma tiˉ taˍ nehˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ, maˇ peu daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh, mehˆ shiˍ hk'a cawˇ cehˇ mawˬ g'a ve awˬ heˆ teˇ maˬ hk'a cawˇ cehˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh, mehˆ shiˍ mawˬ a k'o heuˆ gaˇ ve le. Yawˇ aˉ hk'aw cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ shehˆ tuˬ ve awˬ hkiˉ te tuˬ ve htaꞈ cawˬ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ, oˇ awˬ TV hk'aw awˬ ha tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ shehˆ chehˇ ve kehˉ daꞈ ve shehˆ k'o chi hk'e hpehꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ hpu ca ve leh g'a htaˇ hk'a gaˬ awˬ ceuˬ oˇ ve vuiˬ leh yawˇ shehˆ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve le. Mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ to kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ te k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma nyi ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ laˬ peuˬ ve hk'e le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve pa taw leh, shu te chehˇ ve, shu hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ maˇ peu daꞈ leh shu hk'e le ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ nyi, shu kaꞈ chi hk'e te ve law vaˬ, chi hk'e te k'o chi hk'e g'a ve law vaˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'awꞈ te la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw a naˍ lonˉ htaꞈ pa taw leh, laˇ htaˇ baˇ le, a cuˇ yaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ga ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ le, a naˍ caˉ daꞈ leh, g'a chehˇ ve hpu teˇ hpaˍ i k'ai law k'o, chehˇ maˇ g'a law k'o, teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ g'a tuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te chehˇ ve le, a cuˇ yaꞈ caˉ daꞈ ve laˇ, mvuhˇmiˬ kanˉ te chehˇ pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve chaw oˇ hk'e law k'o taˇ te k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le, po htoˇ hk'e le ve chaw kaꞈ te maˇ jaˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh oˇ hk'e le ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. A ma pa taw leh le, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui maˇ te hpehꞈ ve shiˍ ve, yawˇ hui ha pa hpfuhˇ g'a chehˇ ve shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui mehˆ shiˍ nyi leh, a shu yaꞈ laˇ htaˇ baˇ piˇ laˇ tuˬ ve 5000 htaꞈ sheˉ la ve htaꞈ pa taw, shu hk'e le g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ te ve k'o, maˇ te cawˇ ve chaw kaꞈ te ve k'o, g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui mehˆ shiˍ mawˬ leh mehˆ shiˍ nyi nyi teˇ htaˇ g'a gaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh te la ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh ngaˬ hui maˇ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ nyi g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ maˇ peu daꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, Miˉhkaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ yeˬ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui huˉ yeˬ ve chaw, shu awˬ pon awˬ hpfuhˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ ceuˬ Miˉhkaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. มองดูพระเจ้า G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ nyi. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te leh chiˇ nyi le. G'uiˬsha chaw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui mawˬ haw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu te chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ gaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha law vaˬ. Awˬ k'awꞈ awˬ k'ai te ve chaw maˇ heˆ law vaˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw hk'e hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha law vaˬ. Ngaˬ hui maˇ yawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve law vaˬ. Ngaˬ hui maˇ yawˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ te g'a le le kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ maˇ te k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ chiˇ nyi leh awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha hk'aw ngaˬ hui maˇ mawˬ ve law k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw yaˇ ngaˬ hui nyi leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Miˉhkaˍ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha chiˇ nyi k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ la tuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Iˉsaˍyaˆ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ bon lawˬ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, ngaˬ lehˬ suh keunˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ law. Ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ law. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ law tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ haw laˇ ve pa taw, yawˇ awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ mawˬ haw laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Miˉhkaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ nyi loˬ. G'uiˬsha chiˇ nyi a law k'o, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. Mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui huˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chaꞈ chiˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve law k'o, veuꞈ k'aˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'ehˆ baˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to chaꞈ chiˆ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to daꞈ kehˬ la tuˬ ve ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve htaꞈ pa taw Miˉhkaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi. G'uiˬsha hkeu ve htaꞈ g'a tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, awˬ lawn k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ miˇ hkanˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw chi ma hk'e hpehꞈ k'ai htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ nyi tehꞈ, miˇ hkanˍ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. Leh G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui k'awꞈ nyi la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha hk'e le haꞈ pehnˇ ve awˬ cawˬ laˇ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve ca haˍ ve yoˬ le. Nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve, awˬ bon g'a ve chaw law k'o hk'e leh haꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ ga laˇ ve chaw law k'o hk'e leh, canˇ paˍ hk'e le ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shawˍ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, tawˆ la tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ la tuˬ ngaˬ hui te la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Shu yawˇ htaꞈ yuˬ leh hpeh tiꞈ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ te piˇ chehˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ chehˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve yawˇ g'a hkanˍ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ leh htaꞈ pehˍ piˇ paˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon k'awꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ mehˉ k'ai. Haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Canˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, miˇ hkanˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ naˬ ve ceˇ, oˇ kaˬ lo kaꞈ naˬ ve ceˇ, choˬ kaˬ lo kaꞈ hk'e hpehꞈ ve ceˇ, oˇ kaˬ lo kaꞈ hk'e hpehꞈ ve ceˇ, hk'e te meuꞈ ve ceˇ, oˇ hk'e te meuꞈ ve maˇ g'a caˇ ve ceˇ, leh chi hk'e te suh ve ceˇ, oˇ hk'e te suh ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o hkui tcuhˉ k'o kaꞈ veˆ veˆ k'ai la ve le, nawˬ maˇ kaꞈ dawˇ haˍ laˇ ve. Ngaˬ hui geh lo kaꞈ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ naˍ, ngaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ naˍ, ngaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ oˇ hk'e k'ai la tuˬ naˍ, ngaˬ kaꞈ k'ai tuˬ ve heˆ le. Awˬ lawn k'o, teˇ kaꞈ teˇ geh teˇ chehˇ ve pa taw le, teˇ mvuhˇ miˬ teˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tehˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la shiˍ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui huˉ yiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ va tuˬ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ te puiˉ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ la tuˬ, chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a chiˇ nyi taˍ ve yoˬ. Leh miˇ hkanˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi k'oˆ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi k'oˆ ve, ngaˬ hui hteˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve le. Teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ma mvuhˇ miˬ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ ve le, Laˇ huˍ yaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve law k'o, teˇ mvuhˇ miˬ le le miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve, leh teˇ mvuhˇ miˬ le le awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ chehˇ ve law vaˬ, hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ ga laˇ g'a ve law vaˬ, hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve law vaˬ, yawˇ meh teˇ kaˬ le le chehˇ ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, nyi ma luˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ la tuˬ, Chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi nyi leh Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ law k'o, teˇ hkehˇ keu hpehˇ-a. Chaw paˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ hpfuhˆ nyi nyi leh Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ law k'o, shiˍ daꞈ ve chaw maˇ mawˬ law k'o, shu aꞈ heˍ caˇ. Chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi nyi leh bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ nawˬ hui maˇ shu maˇ shiˍ ve law k'o, nawˬ hui maˇ kaꞈ shu hk'aˬ hk'e te law k'o, te guiˇ k'ai ve chi hk'e le hpehꞈ ve law k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi leh Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ. Chaw paˇ awˬ paˇ hpfuhˆ nyi leh shiˍ daꞈ ve chaw maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ ve mehˬ. G'uiˬsha chi teˇ kaˬ le le chehˇ ve mehˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te leh, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui maˇ k'ai leh, shu te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te la tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, miˇ hkanˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve nyi kuiˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ mehˆ caˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh chehˇ tuˬ, miˇ hkanˍ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ mehˆ caˆ G'uiˬsha htaꞈ ceh chiˇ nyi taˍ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi a naˬ chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tiˉ nyi chehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ nyi chehˇ ve laˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ nyi chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ miˇ hkanˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ miˇ hkanˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ lawꞈ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ lawꞈ, รอคอยพระเจ้า. G'uiˬsha htaꞈ ceh lawꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve kuˬ hk'aˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve lawˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ law a ve htaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ law a ve htaꞈ yawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ lawꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ lawꞈ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw dawˇ law ve le. Chi teˇ hkui htaiˇ miˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve le. Oˇ, hpu piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ piˇ laˇ mawˬ k'oˆ leh, hpu htaꞈ ceh tiˉ law chehˇ ve, pa haˉ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'oˆ daꞈ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ daꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ ceh law chehˇ ve pa taw, hpu ceh ga laˇ g'a ve hk'e le, hpu ceh loˍ ve hk'e le, te pa taw leh hpu htaꞈ ceh loˍ, hpu htaꞈ maˇ loˍ hpu taˇ yehˇ k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ hpu htaꞈ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law leh G'uiˬsha awˬ hk'aw law chehˇ tuˬ ve htaꞈ miˇ hkanˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui law tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, pa haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve chi awˬ, G'uiˬsha laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ maˍ laˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te gu laˇ chehˇ ve tiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ keu laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ laˇ ve, awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ hkawˇ nawˇ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le law k'o, Yawˇbaˆ hk'e le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ te laˇ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh ve a hkaw anˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˇ hkanˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw nyi ma taˇ kiˍ. G'uiˬsha htaꞈ law, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 27 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˍkoˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yaˍkoˆ awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ le, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yanˇ htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon, g'uˇ peˬ hk'aw ceh hu a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pawˇ lawˇ hpehˇ hkawˇ gaˬ la peuˬ ve, awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, paw la peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ pa Iˉcaˆ mehˆ maˇ mawˬ la leh, Oˇ, Iˉsawˇ a laꞈ bon naꞈ laˇ yoˬ k'oˆ a ve pa taw, Yaˍkoˆ chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ e geh lo pawˇ daꞈ leh, awˬ pa geh lo awˬ shiˉ awˬ ka heˍ yuˬ ve, Awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ e awˬ pa geh lo heˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, yawˇ hui maˇ g'uˇ suhˉ kiˍ leh te ve pa taw leh, Yaˍkoˆ lehˬ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ e htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ taˇ-oˬ. G'a hpaˆ daꞈ k'ai ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ viˉ paˍ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ te ve le. Ngaˬ pa suh laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ nyi paˍ chi k'awꞈ hawˉ dawˆ nawˬ-a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka yawˇ teˇ heˍ yuˬ laˇ ve, ngaˬ yawˇ heˍ laˇ ve nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsawˇ chi chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh, awˬ e chehˇ kuiˬ awˬ g'a k'awꞈ hpawˇ k'oꞈ-e ve le. Yaˍkoˆ chi g'a k'awꞈ hpawˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ e haꞈ jaˇ kaꞈ awˬ e geh maˇ g'a chehˇ-oˬ. Awˬ e suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ maˇ g'a mawˬ taˇ-oˬ le. Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ yawˇ te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ law ve pa taw leh, G'uiˬsha g'uˇ suhˉ ngaˬ hui maˇ g'uiˇ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha g'uˇ suhˉ ngaˬ hui maˇ te kaꞈ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leh kaꞈ pa haˉ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha te loˬ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui k'awꞈ te htaˇ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai awˬ lawn k'o, pa haˉ k'awꞈ tawˆ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo e tuˬ ve. Oˇ, chaw jaˆ hpehˇ peuˬ leh ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ lo kaˬ lo chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ lo ngaˬ hui ca bawˆ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ Moˉseˍ htaꞈ hpoˆ deˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ dawˆ pehˍ la yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ choˬ kaˬ lo ca shiˍ laˬ leh ngaˬ hui suh tcuh laˇ te ve laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw suh kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ. Moˉseˍ g'aˇ hteꞈ deˇ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ ngaˬ shiˍ tawˆ la leh, ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ leh ga piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yonˍ maˇ g'a leh, nawˬ htaꞈ chi taw taw k'oˆ chehˇ ve chaw nawˬ htaꞈ k'oˆ meh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ-e ve teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ g'a loꞈ-e mehˍ. Maˇ loꞈ-e tcuh tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e le ve hkawˇ kaˇ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ hui te yaꞈ jaˇ law vaˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'e law k'o hk'e, ngaˬ hui maꞈ moˍ shawˍ leh bawˆ k'ai yoˬ k'oˆ leh, maꞈ moˍ shawˍ leh k'awꞈ bawˆ k'ai ve maˇ hpehꞈ-oˬ le. Bawˆ kaꞈ shu maˇ g'a-oˬ chi pawˆ leh, sho ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ G'uiˬsha k'ai loˬ k'oˆ htaˇ k'o maˇ te le. G'uiˬsha k'oˆ ve te maˇ g'a ve hk'e le G'uiˬsha maˇ yonˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ maˇ k'awꞈ heˆ ve law vaˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve law vaˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ la k'awꞈ te g'a k'oˆ htaˇ gaˬ k'o hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leh leh G'uiˬsha hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ law leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te ve law k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ e Maˍriˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ yoˬ. Oˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ ve, yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw tuˬ law vaˬ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ geh ca zuhꞈ toˇ ve maˇ heˆ. Maˍriˆ chi teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maˍriˆ geh lo paw la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha law tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve laˇ, G'uiˬsha taˇ te sheˍ k'oˆ ve laˇ, G'uiˬsha te loˍ k'oˆ ve laˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ ve law k'o, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui law tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve htaꞈ miˇ hkanˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ ngaˬ hui te vaiˇ ve, teˇ pawˆ ngaˬ hui te naiˇ ve, dawˇ cheˆ vaiˇ ve, dawˇ cheˆ naiˇ ve ngaˬ hui ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ paiˍ tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui law tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve huˉ yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, miˇ hkanˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le. Paiˍ peuˬ htawˇ ngaˬ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ miˇ hkanˍ yawˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˉ chehˇ sheˍ ve pa taw leh, venˇbaˆ maˇ te puiˉ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Ngaˬ huˉ yeˬ jaˇ-oˬ tehꞈ taˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, paiˍ puiˉ-aˆ, paiˍ-a laˇ k'o jaˇ mehˍ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ kaꞈ huˉ yeˬ peuˬ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o. Chi pa taw leh, ngaˬ hui paiˍ awˬ lawn k'o hk'e leh nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve, miˇ hkanˍ ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve, paiˍ awˬ lawn k'o nyi ma taˇ luˬ k'awꞈ tuˉ laˇ. Leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ laˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tu laˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ tu la leh awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ ve law, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh. Yaˇ ehˉ yaꞈ k'aw juˇ jawˬ ve ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Yaˇ ehˉ yaꞈ k'aw juˇ jawˬ la ve ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Uiˍ la geuˆ uiˍ la ve teˇ htaˇ, Yaꞈ k'aw juˇ jawˬ ve k'oˆ ve chaw, chaw pfuhˇ dawˆ oˇ pfuhˇ dawˆ leh chaw k'a htiꞈ oˇ k'a htiꞈ ve pa taw, naꞈ k'aꞈ peu teˇ g'aˇ kaꞈ tuˉ ehˍ hkui tcuhˉ k'o teˇ g'aˇ k'ehꞈ k'a k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ yehˇ chi awˬ hk'e leh oˇ naˍ la law k'oˆ leh, teˇ co-e ma yaꞈ k'aw maˇ juˇ jawˬ-o law k'o, yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw juˇ maˇ puiˉ taˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ yehˇ ve chi ca paiˍ puiˉ kaꞈ paiˍ paiˍ kaꞈ hawˬ a kaꞈ hk'e mehˆ g'uiˬ shuˉ-e k'awꞈ te tu la leh, yaꞈ k'aw hk'e te hkanˍ juˇ ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yaꞈ k'aw juˇ puiˉ ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ juˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. G'aˇ hteꞈ uiˍ a laˇ, g'aˇ hteꞈ heh a laˇ k'o hk'e leh, yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ juˇ puiˉ la ve. Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hkui hteˇ poˬ kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui paiˍ awˬ lawn k'o nyi ma loˍ jaˇ leh, oˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a tawˍ law, htawˇ ngaˬ te ve venˇbaˆ chi uiˍ jaˇ awˬ lawn, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ-o law meh tehꞈ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo ceh ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ k'awꞈ tu la tehꞈ miˇ hkanˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ tu la leh awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo miˇ hkanˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paiˍ peuˬ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ te peuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˇ hkanˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ law tuˬ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ law chehˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Paiˍ peuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ miˇ hkanˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui chiˇ nyi chehˇ le? Aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui law chehˇ le? Aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui paˍ chehˇ le? Tu la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law, G'uiˬsha chiˇ nyi tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ ve tawˇ hkawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi puiˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui law puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve Caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Caˇ laˇ ve maˇ geh teˇ geh bon ho lawˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˬ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh maˇ g'a gaˬ laˇ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha, yawˇ hui htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ ve a loˍ hk'a sha shaꞈ teꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nawˬ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ leh nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ teˇ geh k'aˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 237 maˬ, 237 maˬ, dawˇ sha tuˬ lawˬ k'aˉ hk'e. Dawˇ sha tuˬ lawˬ k'aˉ hk'e ngaˬ geh yaˇ laˇ htaˇ, dawˇ ha tuˬ baˬ hk'e taˍ htaˇ, k'aˉ hk'e leh bon shiˍ hkanˍ yuˬ-a le. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.